Ona je prošla kroz našu mrežicu i ona bi tu... Mac, riješi to. Kaj je Micka? Kaj si na šanku? Volimo se. Super. Ne bi. Možda ne bi. Ili možda ipak bi. Ma ne bi. Mi ovdje slika. Kaj ću ići? A ne bi. Kaj idem? Aj, Buraz, ideš ti. Aj ovdje idemo skupa. Aj ovdje idemo skupa. Idemo. Ajmo. Ajde. Joj. Krećete hladikom, a ja sam tu na stijeni. Ariel Gold. O, panterica. Bok, maniće. Ko si ti? Ko si ti? Mornarnik. Pa je život. To. Život je bilo dosadno. To se ne smije. To se ne smije. Šta je to, Mila? To se ne smije. Kaj se događalo? Kaj je bilo? Nećeš me gledati? Kriva si? Šta je to bilo? Šta je to bilo? To je muško pitarilo. Klanjanje. Andro? Jebojte. Kaj to znači? Kaj to znači? To znači da nije htjela. Ti nešto baci na posao, ono se na podu mazili. Idemo mi bekica, ja mislim. Nisi htjela. Nisi htjela. Lijepo je na kropici sjediti, gledajte ljudeke. Sramotno sam se skorila. Ali ako nekog zanima demonstracija, kakva šabica, jebote, to je onako da sam u spilji bila do sad i izašla na danje svjetlo, tak. Ali ovaj tu bijeli sektor je demonstracija funkcioniranja faktora bez ikakve zajebancije, jer sam ostala bez. I onda sam stavila tu jer me to neke ugrizlo još jučer, jel? Kao jedino mjesto gdje onak je high risk, pa ajde da bar za to zaštitim. I to je jedino mjesto koje je normalne boje, drugog nisu na mene nije normalne boje. Katastrofa. Napeto. Kaj smo ti zabavni? Maca prati regularnost i